abara bota funo ka kuna na no gunu ka borom mbugo ino rukwa na iri bota nnara mbinekuna? anu ka bar bota nnoka abara agunanjirma da de a anu boron ma na ane binekuna? Ha ka abara ino rukwa a ma yo ka na no no nga sifa yo yukwane ka na ka nke tere te bongo ka na. yamanaka maai odi na siffa odi na gbe-yodi ngorio abonwuni da yaman na ana-anin binakuna kogin na rukwa ikwe-biri 8 na zangaya ko nani ka akpetara bara na oya ya na okwa ya nani maai-yodi na siffa odi na gbe-yo amma ya kpayi hukawa bara a hadisi buru n'onwe na hunu ya ga Au yukuna, machaifoka, nabongo, machaifoka, kuna aunuhunkuna maci foabo ci fokannacimino ase yo kuna warka ka ko makere sisibini chere hima ammasisibino yanokpene warka ko churu kosu atanykunani nhima no dinci ji haifo ka a di ba o yi ka nte na nwane ibe yu amugun amogun kurkuri Yano ne tabbatani o ka boro mba tabbatani ndi kuna ka ino rikwe kwa a na hikma hikma ka bara hikma biri.

ba batmeɗi kuna turinze anhunu batmeɗi kunama hanfanina turineiala nanka batmenagkallo nafari binna turinze umanana gora aleri makanse n

sau da yawon ya sidi no tamahin no dan yiwu na pe ekpe biyu ga abara asuhin tama di ma bara daidai sidi boro in ci haifoka nka idade da asuhin katẹ tamadị dan pe na mba ekpe biyu gamba daidai sa ka kakobara haikaya kwetere ntila sin

Bai kai fukance, ibnul-ƙayyim, irke ma’azinkai, a goko ce, Nfefebe, tamahin no don kai beriga, na sai fufuyo, ka da yi boro hin ka bara a ci sabu a tunu? ko gbe hen no yuka nor ko e be ba ante ago ko gunte ngata ma hen no da yurko e di a ci fo ka hin ka ko e ko den tawani nga tunu ka wuro gbe yodi kuna to de ya bo zanga e tere ma be ka ngone tama di bara de de no ya to amada ngone tama hen no da yurko e ga tere ka ka ci nino ka ko na goro kana gbe ite sa kurpe ikuna tali yoku na na kwe gununi dia wabeka kwe mwene di chere seita mwene fufu fufu o ata mfufu ngano asilama bine hune yoku na haika hima ambara ngano sakuru amuta mahen nodan yu anorkwe pibiriga to dia wakati fuyubongo akoko ikabara tilasi tamga antamahen nodamu na rukwa ikpe hinka, gordo hinka. ƙordohinka. sinti. Ngano. nanọ, wakatika bara a tunu, ko tunu, ko haikayon na rukwa ikpe beri na furun na agunte. da hadithi kuna ka an ɗabi na ermani sallallahu Alaihi wasallam ka irkwa ya gokoci, ya kpetere ya gono nonu nka nga ta ngatama, nga Yano nwa na rano wakati ka ahungunya ga kwurufe da ya daa abine kuna ka nwa kpetere ma ga Nga ni ma ga nwabinakuna ya baka rikpe su jiri ya kama asisi bi di ahungunwa kuitere ga ka ma aga zama fokuna ni sai nwa hongo. Ongwa ga ka asabu kama ka maa sisibi zama fo ka nha yi nwere alheri bisa war kayyomọ ga na họ̀nwọ̀n kakpaitere gari kuna to dee abinaka ni na nkakpaitere kwitere zaka nọ ni dee nga kakpaitere bụ nha maani na ranar na kakpaitere nwere kwosiyo na nkak toda kamaani na nga kwa kamme kammekarizaka ni iya sin ma na na nga kwa-itere ko kari zaka to de ka bara a gu nga kwa ce ko yi nga do ambara ko drani singa kpetere ma kube nanga nga kpetere kwosu yi wa mara sa To. nika nka ajiye ifo ka nahewo ya oku lissabu da ya ahi maa lissabu ka guusa ne kabe ka tamanhin northern no ga kere gbanon nke tamanhin northern da ya saka na ta no da gani si ma ko gbe ihe no te gbe hin no di te ya chi ka a ntama ta no dan yo in kwe kwe bi gana goddo hin kan te ka a o abaratilasi barat telasi assalama ga an ce ifo ka ana no kwe kwe ngano wakati ka mushiba yo na wiyo ka bara ifo kan ce na koli au akamun kuna yanakwai ne wakati ka buyo ka bara akaga. ga na fajita an bi kwasi ka jabir a da inar kwaikwayo biyar yadda yana a ciki ngama an dabi tsallallahu alaihi sallama a gokoci andu ka sadi a cinna sai jibirin hinza a foka a hunu na ya anar kwaikwayo biyar do ka gokoci na hukuna masu abu. Fasidi ambara a tama hennu yo yi kwebiri aga.